Суллаабыт тиит курдук сотолоох, хастаабыт тиит курдук харылаах, быыппастыгас былчыҥнаах олоҥхо бухатыырдарын кэриэтэ мадьынылар биир-бииргэ киирсэн ким күүстээҕин быһаарсан саҕалаатылар. Манчаары оонньууларын биир бастыҥ түһүлгэтин кыайыылааҕа сүүрбэһис үйэ чулуу мадьыныта Роман Романов сырдык кэриэһигэр анаммыт бирииһи тутуоҕа. Табии баайаҕалар бары бииргэ түмсэммит, аҕабын убаастааннар, ытыктааннар бары биир сомоҕо буоламмыт бу ыарахан кэмнэргэ биһиги бириис бөҕө туруордубут. Ону таһынан түөрт убаһа Дьөһөгөй айыылаахтар диэн бэйэбит түмсүүлээхпит Баайаҕа нэһилиэгэр ол онно кыттыһаннар бары түөрт убаһа туруордулар. Уонна ону таһынан Аар Дархаҥҥа абсолютнай күрэхтэһиигэ бары федерация, мас тардыы федерацията, улуус дьаһалтата уонна Баайаҕа нэһилиэгин дьонун-сэргэтэ буолан 500 түүнү тыһыынчаны кыттыһан Toyota Wish массыына туруордубут. Финалга Тааттаттан Никита Татаринов уонна Үөһээ Бүлүүттэн Эрчим Баппаҕай таҕыстылар. Бастакы сырыыга Эрчим Баппаҕай маһы туура тардан ылла. Икки сырыыга Таатталар Никитаҕа ыалдьыбыттарын да үрдүнэн эмиэ маһы Эрчим Баппаҕай ылла. Онон муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын сүгэн массыынанан наҕараадаланна. Абсолютно чемпион үрдүк аатын ылла Манчаарыс Борисович Төһлөөх Хайылаах. Үөһээ Бүлүү Манчаары абсолютно чемпиона Эрчим Папай. Ытык Таатта иһэрэ бүгүн миэхэ этэҥҥэ көссөн бэҕэһээҥҥиттэн үчүгэй бааскаларкаларын оҥордум бардым. Онно бүгүн оттон эмиэ эрэллээхтик кыайдым быһалаахтык. Оннук курдук оттон бэйэм санаабар Таатта ытык иһэрэ миэхэ эмиэ биэрдэ. Бу хаһыс манчаарыгыный уонна абсолютныйга хаһыс кыайыын кыттыын? Оттон бу үһүс манчаары, төрдүс манчаарым үстэ кыайдым ыйааһыммар. Уонна дойдубар 2 уһэттэ сыллаахха абсолютка кыайбытым. Ону билигин өссө биирдэ бигэргэттим диэххэ сөп. 2017 сыллаахха кыайбыппын кэннэ хайдах орохтор атын баа курдук этэ. Нечестно кыайдын инде курдук. Ону бу бу ытык Таатта иһэригэр бигэргэттим диэхпин баҕарабын. Бу курдук ардаҕы-самыыры аахсыбакка өрөспүүбүлүкэ бастыҥ мадьынытын кылбар кыайыытын астына дуоһуйа көрдүбүт. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.